Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви-юрри хӑйӗн. Хӗлле ҫӗрпеҫӗ шурӑ юрпа, ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Аван-и, туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑн ӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑлласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа та паллашар. Пирӗн ывӑл, шӑллӑм, пичче, мӑшӑрӑм, атте, кукаҫи Александр Флегонтович Яковлев Элӗк районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче 1960 ҫулхи утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Пысӑк ҫемьере ҫитӗннӗ май вӑл пӗчӗккӗлех ӗҫе хӑнӑхнӑ. Мӑн Этмен ялӗнчи шкулта тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсене кӗҫӗн йӑмӑкӗпе Верӑпа Пӑрачкаври интернат шкула вӗренме янӑ. Унта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шӗмшеш ялӗнчи вӑтам шкулта 10 класс пӗтерет. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах пур енӗпе те малти ретре пулнӑ вӑл. Йӗлтӗрпе чупса пӗрремӗш вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна хут купӑс сасси те ҫав тери илӗртнӗ. Ҫине тӑрсах купӑс калама вӗреннӗ маттурскер. Колхоза ӗҫлеме тухсан та ӑна ӗҫлесе ҫитерекен ҫын сахал пулнӑ. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна ҫар хӗсметне илнӗ. Салтакра чухне те вӑл ырӑ енпе ҫеҫ палӑрнӑ, нумай хисеп палли илме пултарнӑ. Хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе Галина Васильевна Корниловӑпа вӗсем пӗрремӗш класранпах пӗр парта хушшинче ларса ӳснӗ. 21 ҫул тултарсан ҫемье ҫавӑрса икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратнӑ. Халӗ ачисем пурте ҫитӗннӗ, ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Галина Васильевнӑпа вӗсем яланах пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, савӑнӑҫ телее ҫурмаран пайласа, пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн аттепе аннен сакӑр ача, вӗсенчен ҫичӗ хӗр, пӗр ывӑл Саша. Эпир, анне, аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем, мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем савӑнӑҫра та, йывӑрлӑхра та яланах вӑл юнашар пулнине пӗлетпӗр. Эпир ӑна пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр, сывлӑх сунатпӑр. Унӑн пуян чунӗ пире яланах ӑшӑтса, савӑнтарса тӑрать. Чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр умӗнче пуҫӑма тайса, тав сӑмахӗ каласа, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ илемлӗ юрӑ янраттарма ыйтатпӑр. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сап-сарӑ кая пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сулах, симме сулах, симме сулах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси янраять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑр, куна сая ярар мар. Асамат хӗвелӗ тӑвансем патне васкар. Асамат хӗвелӗ тӑвансем патне васкар. Сап-сарӑ кая пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Кастӑр кайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрӗпе мӗне тӑвар та. Пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Тепӗр ӑшӑ салам патне куҫатпӑр. Ҫак асамлӑ самантра пирӗн хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, хисеплӗ аннене Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче пурӑнакан Людмила Николаевна Самделовӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас килет. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем вара ӗҫӗпе теҫҫӗ. Пирӗн хаклӑ, ытарайми, ӑшпиллӗ, ҫепӗҫ ҫыннӑмӑр хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, тараватлӑхӗпе, ырӑ чунӗпе савӑнтарать. Паян вара эпир ӑна паллӑ кун ячӗпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Мӑшӑрун ӑшшине туйса, ачусен савӑнӑҫӗпе киленсе 100 ҫула ҫитичченех пурӑнма Турӑ пиллетӗр сана. Эпир сана чӗререн хисеплетпӗр, ыр сунатпӑр, ыталатпӑр. Малашне те паянхи пекех тарават та вашават юлма ыйтатпӑр. Утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Чи кирли вара чунри лӑпкӑлӑхпа канлӗх, ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, ҫакӑ йӑлтах телей кӳрсе тӑтӑр. Уяв ячӗпе саламласа, ыр сунса ыталаканӗсем мӑшӑрӗ Петр, Машӑпа Вероника хӗрӗсем, пӗртӑванӗсем, ҫывӑх тусӗсем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, ҫынна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ, ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.